lugar pa mi mostra ki bu ta xinti igual. Ora viva pessoal, ora viva, mo ki nhos sta? Antis di kontinua es vídeo N ta konvidau a inskreve. Bo é ben-vindu a es kanal, ok? Komenta y dexa bu opinion na komentáriu. Óras ki ta faladu di múzika kabuverdiana ten un nómi ki ka pode fika di fóra, Suzana Lubrano. Es personalidadi kabuverdiana ben ao públiku ta mostra un situason ki ten stadu ta inkomoda-l. Tudu kumesa dipôs ki un fan di Suzana faze un print y posta na se story ta mostra y ta konpara un Suzana ki el ta adimira y otu Suzana ki, sigundu el, sa ta poba el ka ta txigaba na si Suzana ki el ta adimira, Suzana kantora. Sa ta fala nhos di dos Suzana Lubrano. Suzana Lubrano kantora, kel ki bu konxe-l pa si vós sábi, pa si múzikas, ka, si perkursu na múzika, y kel otu ki é un mudelu, un influencer. Y Suzana aproveita des print feitu pa es fan y post un dizabafu na Instagram. Suzana skreve, Infelizmente a realidade que confunde os meus fãs. O caminho de muito trabalho, empenho, profissionalismo, dedicação e respeito ao próximo a ser confundido pela teimosia de tudo a ser feito por causa dos likes e seguidores. Es dizabafo di Suzana Lubrano ka kai ben pa alguns fãs ki rapidamenti kumesa ta komenta y ta da ses opinion na post ki Suzana faze. Na reason di alguns fãs ta da pa nota ma es ka ta konkorda ku ki Suzana Lubrano fla. Es ta atxa ma perfil ki Suzana Lubrano sa ta fla ma ten stadu ta difikulta pesoas di txiga na si perfil di kantora, ma ka ten nada a ver ma é fásil rikonhese ken ki kantora y ken ki é ka é. Suzana Lubrano ta volta a reaji na kumentáriu ta fla, Nomi dela é Suzana Lubrano Ortet Paiva e Suzana ku un N. Não Suzana Lubrano só, como eu. Isso foi feito de propósito. Alguns personalidadis kunhesida na Kabu Verdi reaji sobri es publikason ki sa ta ser partilhadu na diversas pájina. Nes kazu, Eli Paris ta fla, Ki tristeza ela ter faladu istu. Cada um trabalha e ganha o seu pão de forma que bem entender. Essa confusão desnecessária porque basta abrirem as fotos, qualquer um pode ver que não há semelhança alguma. Mais triste é uma mulher desmerecer a outra só por ela se comportar de forma diferente que a dona do trabalho incansável se comporta. Se ela tem milhares de seguidores, foi porque esteve presente no Insta e soube como e quando postar. Ela tem mais seguidores que muitos cantores, inclusive eu, mas isto não me traz um sentimento de revolta. Tou contente pela conquista. Eu, hein? Quem posta quer like, inclusive a dona do trabalho incansável. Já me chamam até de Soraya Ramos, Elida Almeida, e para mim isto não é mau. São mulheres incríveis também. Mesmo se elas não fossem artistas, é normal a pessoa confundir. As músicas não vão perder a qualidade por causa disto. Es li foi opinion di Eli Paris. Bon pessoal, nhos ta atxa ma u ki Suzana dizabafa li foi verdaderu? Ma e debe faze kel tipu di dizabafu li? E foi justu? Tendu dos perfil ku mesmu nomi ta difikulta pesoas a enkontra un i otu? Ka ta konsigi diferensia ken ki é ken? Bon, dexa bu opinion na kumentáriu pamodi N ta kre sabe, ta bon? Nhos fika dretu. One love.